Ay, mi amigo, tenemos muchísimo trabajo por hacer. ¡Qué rico! Y de esa, mira. De esa, come. Papá. ¡Qué camello tan lindo! Oye, Mimi, Toma que ya se enfrió. así un talento, una habilidad, ¿sabes? ¿Tú sabes para qué Ah, sirve la joroba que viste en el lomo? qué rico. Para ti. Para que las personas del desierto se sienten. Come. No, en realidad la joroba del camello es un depósito de grasa. ¡Qué asco! No es asqueroso, así pueden sobrevivir en el desierto. La grasa de la comida que consumen se acumula en su lomo. ¿Y así sobreviven en la época que no tienen comida? Exacto. Otro talento que tienen es que consiguen estar por más de una semana sin beber agua, caminando sin parar por el desierto. Pollito, como pollito. Tuve una gran idea. Como pollito. Mira el pollito, míralo. Ahora haré el trabajo sobre el talento del camello para sobrevivir Pa. en el desierto. Pollo. Qué rico. Ay, por acá hay algo que a la niña le gusta, mire. Mire. Sí, creo que necesito dar una Pa. ¿Cómo pues? ¿A usted le gusta el pimentón? ¡Su líder! ¿Dónde están? Estamos aquí, perezosos, cerca del Papá. de las cutillas. Pimentón. No, pues se me Muestre los dientes, muéstrelos. casi. Yeah. Las muelas, así, haga así, mírame. Estoy empezando a hacer. Mírame. Mañana, ¿recuerdas? Pero no puedo inspirarme. Ahora es un día muy lindo. Quiero ver al perezoso y borrar mi papalote. ¿Cómo pues? ¿Cómo? Tienes que hacer el trabajo. ¿No quieres venir a ayudarme? La profesora dice que lo tienes que hacer solo. Está bien. Cambio y fuera. Y de estos, mira. Estos son muy ricos. La escultura de su quedó perfecta. Escultura. Eso es. ¿Y este por qué no se lo ha comido? Cómaselo. Está muy rico. Sí. ¿Qué más va a comer? ¿Qué más? Coma pues. Limpia el suelo con el pie derecho. Exacto. Limpia el suelo con el pie izquierdo. Ahora con los dos pies juntos. Ahora mismo el pie Eso. derecha.